Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Sehat geubri lé Allah? Nyan nyoe saboh video ditujukan keupada bansa mulia bansa Aceh nyang ikot seureuta jak demonstrasi keudeh u Jakarta bak tanggai 22 Mai. Ka nyoe, nyan padum droe na musibah bansa Aceh ka? Padum droe ka musibah bansa Aceh? Na jeuet keu buet? Tajak bila NKRI keudeh u Jakarta, peue nyan maté syahid? Maté syahid. Bék jak meulumpoe, maté syahid. Hana pat diduek syahid ureuëng bila NKRI. Heh, ureuëng maté syahid, ureuëng bila huköm Po teu Allah. Ureuëng bila agama Allah. Nyan ureuëng maté syahid. Nyan ureuëng bila peureutéh keubatilan nyan, ya, ureuëng bila keubatilan NKRI beurhala. Nyan hana pat diduek syahid. Padahai nyan awaknyan teungoh karu lagée nyan, di geutanyoe Aceh, meunyoe tapeugét keusatuan, taunjuk rasa referendum tacok, insya Allah, mungken keumeurdekaan Aceh akan teureubot bak peunjajah nyan. Tapi na seubahagian bansa Aceh nyang bangai klo tulo dho, nyang hana pikeran, nyang ka dicuci utak lé beurhala Pancasila, tega neutinggai Aceh neujak keudeh u Jawakarta nyan. Peue urusan? Nyang seubeutôi jih bah meunan keudroe i Jakarta nyan, bah beudimeukab beumaté sabe-sabe keudroe-droe sinan. Peubuet nyang geutanyoe cot boh teuh tajak jak keudeh u Jawakarta nyan tajak bila NKRI, seudangkan nanggroe Aceh geutanyoe dijajah seukian treb ka. Tapi hana neusadari ureuëng droeneuh, neutem jak keudeh. Jak bila huköm beurhala, jak bila NKRI, Keusatuan Republik Indonesia, nyan peubuet. Peubuet keunan. Peue ka tuwoe keu peujuangan Aceh? Nyan watée musibah lagée nyan, soe nyang rasa, soe nyang seudeh? Soe nyang rasa, soe nyang seudeh? Peue lôn? Lôn hana meurasa seudeh keu mubacut nyan ureuëng nyang ka meuninggai nyan nibak unjuk rasa demonstrasi bela huköm beurhala NKRI nyan. Mubacut ku hana seudeh. Dan bék seumbarangan tajak peugah syahid. Nyan hana pat diduek syahid nyan, nyan syaheueng cok pajoh. Syaheueng, hana istilah maté syahid. Kon bak jak bila huköm Po teu Allah. Keucuali tabila huköm Po teu Allah nyan nyang syahid. Meunyoe ureuëng bila NKRI nyan nyang maté nyan hana iduek syahid, syaheueng. Kareuna buet ria dan tujuan pih untuk jak peukong NKRI, Republik Indonesia, nyan peue teurasa. Seubeutôi jih, Aceh geutanyoe, ha, di Aceh geutanyoe seukian treb ka dijajah lé peunjajah beurhala, tahut beurhala nyan, hana neusadari. Tem tinggai nanggroe Aceh neujak ikot seureuta demonstrasi jak bila NKRI keudeh. Peubuet? Peubuet syedara meutuwah? Kon ka dipeungeut teupat ureuëng droeneuh. Jeulaih-jeulaih dipeungeut ureuëng droeneuh, tapi hana neusadari. Hana neusadari. Peue jak kheun Allahu Akbar? Peue Allahu Akbar? Bila NKRI. Peue syahid? Nyoe piléh presiden pih Allahu Akbar. Bék ba-ba nan Allah jak bila NKRI. Hana geuriza lé Allah buet-buet lagée nyan. Ba nan Allah, bila huköm Allah. Peukong huköm Allah. Nyan ba nan Allah. Nyoe piléh presiden bui seugot pih seubut nan Allah, Allahu Akbar. Peue ka hom? Kok that bangai lagoe dum ureuëng droeneuh. Hana mupat-pat ka ba nan Allah, piléh-piléh Yahudi, piléh bui seugot pih ba nan Allah. Peue ka nyan? Hah? Soe Jokowi nyan? Soe Prabowo nyan? Hah? Nyang tajak ba-ba nan Allah, Allahu Akbar, boh keupeue? Hah? Boh keupeue? Peue na neubila nyang hak? Hana neubila nyang hak, keubatilan neujak bila ureuëng droeneuh. Jadi bék seumbarangan jak seubut-seubut nan Allah, jak bila NKRI, Allahu Akbar kheun, hana suah. Hana pat diduek syahid. Hana pat diduek syahid, syaheueng na nyan. Syaheueng cok pajoh. Beukeumah di keudeh, ilôn mubacut hana meurasa seudeh. Mubacut nyang meuninggai nyan ureuëng Aceh padum droe, mubacut hana meurasa seudeh. Kareuna kon ureuëng bila ateueh hak, ureuëng bila beurhala NKRI cit, boh keupeue teuh, ho takeuneuk ba. Seudangkan beurhala nyan geutanyoe NKRI nyan musoh. Musoh teuh. Musoh dari indatu teuh kiban ka ijajah bansa mulia, bansa droe teuh kiban ka ijajah. Thon 1976 ka dijajah lé awaknyan, tapi hana neusadari. Neutem tinggai nanggroe Aceh, neutem jak keudeh u Jawakarta nyan untuk neujak bila NKRI. Bék ikut-ikutan geutanyoe bah buet awak FPI bangai nyan, nyan. Bah buet awak nyan. Kareuna awak nyan, meunyoe hana dibila nyan, hana pat jicok gaji. Nyang hana soe bayeue gaji FPI nyan. Meunyoe hana dimeudahoh, hana soe bayeue gaji. Meunyoe na dibayeue lé awak kafé, na ibayeue awak nyan gaji. Nyan, dijak meudahoh bak masyarakat, dimeuharab bak peumeurintahan, nyan awak FPI nyan nan. Meunyoe seucara dana, disalurkan, awak nyan mandum dari luwa. Dari luwa nanggroe FPI nyan dibayeue. Bék salah-salah, jadi bék ikut-ikutan ureuëng droeneuh. Nyan bék ikut-ikutan. Nyan bék ban ka diajak lé keutua FPI Aceh bangai nyan, nyan ka jak ikot. Peue meurusan? Hana mupeue meurusan nyan. Ureuëng bela huköm demokrasi nyan mandum nyan ureuëng jahiliah nyan. Mandum ureuëng jahiliah, meusaboh hanjeuet takheun ureuëng göt. Ureuëng jahiliah nyan. Ureuëng peukong beurhala cit. Kon tujuan untuk dijak peukong huköm Po teu Allah, hana. Neu lambang mantong lambang FPI, peue lambang dipakée? Lambang-lambang segitiga. Nyan segitiga Bermuda barang nyan. Hah? Meunyoe péng Amerika, na mata sineuk lom, lheueh lambang segitiga na aneuk mata lom sineuk. Nyan ikut-ikutan. Deungoe haba mameh. Ban ditiek ayat dua krek, oh, jihad kita. Peue jihad, jihad lam pukoe leumo jihad. Hana mupat-pat ka jihad. Hah? Gadôh deungoe FPI bangai nyan, barokon watée dipoh bansa Aceh, watée dipoh ulama Aceh, pat FPI? Pat FPI nyan? Hah? Pat? Peue na peunah dimeusu peumbantaian ureuëng Aceh lé FPI nyan? Ban baroesa dikeumbangkan lé Amerika, dikeumbangkan lé Perancis, dikeumbangkan lé Australia, dikeumbangkan lé London nyan, FPI nyan. Bék salah jieb ubat ureuëng droeneuh. Hah? Bék salah jieb ubat. Maka meunyoe salah neujieb ubat, jeuet keu sakét ulée. Meunyoe batok, jieb ubat batok. Bék batok, neujak jieb ubat sakét ulée. Jadi nyang keujeuet timbul lagée nyan. Nyan bansa Aceh nyang ka meuninggai, soe keuneuk tanggong jaweueb, eh? Hana jak tanggong jaweueb, hana meurusan di. Dan bék seumbarangan dek peugah maté syahid, hana pat diduek syahid. Hana istilah syahid ureuëng bila NKRI nyan. Caheueng na meurumpok. Hah? Meusoe nyang peugah nyan syahid, nyan ureuëng hana iman laju neuanggab. Ureuëng hana iman. Bék jak peumuja mujahidin droe, muja syaitan lôn patéh. Pat diduek mujahidin lagée-lagée nyan ureuëng bila NKRI, ureuëng peukong huköm beurhala. Ureuëng piléh bui seugot, piléh bui seugot, hah? Peurhot asée. Na meuho maksud lôn, lôn peugah nyoe? Hah? Na meuho? Peuteun Jokowi, piléh Prabowo. Nyan saban bandua nyan asée deungon bui hana payah tapiléh. Kon urusan geutanyoe bansa Aceh nyang seutôt jih. Geutanyoe bansa Aceh tatuntut hak droe. Keumeurdekaan Aceh nyan nyang peureulée tatuntut. Kon tajak tuntut NKRI beurhala nyan beuteudong kong lom. Kon! Hana nyan, nyan dipeubangai geutanyoe nyan. Padahai watée unjuk rasa lagée nyan di sideh di Jakarta, kon cukôp göt? Hah? Kon cukôp göt meunyoe neupeuék referendum di Aceh, kareuna referendum nyan untuk tacok keumeurdekaan Aceh. Tareubot keumeurdekaan Aceh bak peunjajah beurhala nyan. Tapi watée Abusyik peugah ureuëng droeneuh neubantah. Neukheun keu Abusyik barang keupeue ureuëng hina ulama, ureuëng nyoe, ureuëng jih. Seutôt jih, pakon Abusyik hina ulama, ureuëng droeneuh hana neuteukon. Nyan, hana neuteukon. Meunyoe hana seubab, maka tidak menyebabkan. Nyan deungon na seubab, maka Abusyik beurani meuhujah. Kareuna Abusyik nyang hujah nyan nakeuh dilawan fitnah nyang ka lheueh difitnah ateueh Abusyik. Bék salah-salah ureuëng droeneuh. Ilôn neupreh dua uroe teuk lôn mat kitab suci Al-Qur'an beuh. Nyoe lheueh puasa lôn mat kitab suci Al-Qur'an, bék na halangan sapeue geubri lé Allah, lôn mat, lôn buktikan. Hah? Lôn buktikan. Soe nyang ba fitnah ateueh lôn? Bék seumbarangan dijak peugah lôn ba fitnah keu ulama. Bék seumbarangan. Kareuna lôn fitnah, kareuna fitnah nyang difitnah ateueh lôn nakeuh lôn lawan deungon hujah. Kareuna hujah nyan hana seubeurapa desya, leubeh desya lom ureuëng ba fitnah. Nyan, ureuëng ba fitnah cukôp keuji ureuëng. Nyan, maka meunabi mantong pih geuyue lawan fitnah nyan. Ilôn wajar. Wajar lôn lawan fitnah nyang ka lheueh difitnah bak keu lôn. Thon 2015 kon ka difitnah keu lôn, seuhingga thon 2017 nyang ka difitnah keu lôn, nyan nyang Abu Mudi Mesra nyang fitnah ateueh lôn. Bahkan dipeurmalukan lôn bak media Mudiatul Fatta. Maka lôn lawan nyan fitnah nyang ka fitnah ateueh lôn, lôn lawan. Bék salah-salah syedara meutuwah. Ilôn hana beurani, hana beuhe lôn hujah ulama. Hana beuhe, kareuna ulama nyan na kheueh peuneurang donya. Keu nyoe lé, panyöt donya jeuet takheun laju ulama nyan. Tapi, beumeuriri ulama nyan. Dan ka menyebabkan ateueh lôn. Nyan ka menyebabkan ateueh lôn dan keunong ateueh nyawöng lôn. Nibak kafé geufitnah lôn lé Abu Mudi Mesra. Nibak kafé, neupreh dua uroe teuk lheueh puasa, lôn mat kitab suci Al-Quran, lôn meusumpah, soe nyang ba fitnah ateueh lôn. Hah? Neupreh dua uroe teuk, nyoe gohlom, nyoe buleuen suci Ramadan. Hah? Neupreh dua uroe teuk, lôn mat kitab suci Al-Quran, lôn meusumpah. Peue lôn nyang ba fitnah keu gurée ataupun gurée nyang teubar fitnah ateueh lôn? Kareuna padum goe ka geufitnah ateueh lôn, namun hana peungakuan. Bahkan nyang lôn lakée jawaban bak gurée han geujeuet jaweueb. Nyang na jaweueb peureute aneuëk-aneuëk manyak mirah adum baroesa nyang jaweueb. Nyang jaweueb video lôn bahkan diedit meumacam bagoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée Abu Syik peusampoe, dua uroe teuk neupreh. Lôn mat kitab suci Al-Quran, lôn meusumpah. Soe nyang salah beugeulaknat lé Allah. Beuh, preh. Preh lheueh buleuen suci Ramadan. Insya Allah bék na halangan sapeue. Ka keuh nyoe nyang peureulée Abu Syik peusampoe. Teurimong geunaséh syedara lôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.